Anok derhako dok sepat minto maaf denge ibu telah meninggal dunio. Setelah insaf, bagaimana caro beliau untuk membalas, menebus doso terhadap ibu? Jawabnyo, Nabi kato pado seore perempuan, banyoklah kamu bersedekah untuk ibumu. Buat amal kebajike. Neh, sedekoh, niat pahalo hok mok kito. Buat sedekoh hok mok. Neh, sedekoh, sedekoh. Ado pitih sedekoh, sedekoh. Neh, ado ketik dermo, wi dermo. Ado rumoh anok yatim, ore nok wak masjid. Dok, tanyo ore. Neh, hati niat. Mulut dok lapah dok apo. Niat tebus doso. Neh, insya-Allah Tuhe akan jadi ringe dan terbuko hati mok kito. Sebab hati ni buke hok mok kito. Hati kito buke hok kito. Hok Allah Taala. Dan dio buko, dok, bapok jahil mari ngaji. Dok, dan dio tutup, tok ime jadi jahat. Dok. Ha.